Sądzia, gdzie oni idą? Gdzie oni idą na spacerek? Na spacerek idą. Hejka, nagrywam się z Polski, jak widać. Znowu mówię do was z przyszłości. Iloncio? Także Ilonek już jest ze mną. Jestem jeszcze trochę chora, bo po Bali się rozchorowałam i tak nie mogę się do teraz, a jest 2 stycznia, nie mogę się do teraz ogarnąć z tą chorobą. Pierwszy raz, jestem z siebie bardzo zadowolona, bo pierwszy raz nagrywam wstęp po zmontowaniu już wszystkiego, bo wcześniej robiłam to przed, co chyba jest bez sensu, więc teraz już wiem, o czym będę mówić w tym filmie, jako że to jest wstęp. Więc niestety nie dotrzemy na Bali w tym odcinku, ale za to dotrzemy na lotnisko, także już samo Bali zostawiam na następny. I co? Zrobiłam sobie notatkę, o czym ja mam mówić. Aha, że brak głosu, że jestem w Polsce, a że... Nie, o tym nie ma sensu mówić. O wstępie też. Aha, no i tam jest taki początek, w którym ja tak trochę z dupy nie wiadomo do końca o czym mówię, bo dźwięk się strasznie źle nagrał i po prostu usunęłam ten kawałek, więc idę na pool party Polaków do Kondo ich i tam będzie trochę z tego pool party, także ja wtedy trochę wypiłam tam na tym pool party, było bardzo śmiesznie. Co jeszcze? W ogóle to jest mega wszystko dla mnie też ciekawe w tym nagrywaniu tych vlogów, bo teraz oglądam ten materiał, który nagrywałam i po jakimś tam czasie w Singapurze już wiem trochę więcej na temat tych rzeczy, o których mówię i na przykład często też już moja wiedza jest update'owana, także pisałam to na tam na captions zrobiłam takie, więc tak, dowiedziałam się właśnie więcej na temat tego, dlaczego ci ludzie w Singapurze jako społeczeństwo są takimi idealnymi pracownikami, którzy są tacy posłuszni i to wszystko jakby był ten premier Singapuru, który nie pamiętam jak się nazywał, może dodam to w caption, tak to się nazywa i on jakby wymyślił to państwo i zaprojektował, wymyślił, że właśnie będzie tak jakby ludzi. Chciał po prostu stworzyć takie idealne społeczeństwo i chciał właśnie, żeby ci ludzie byli tacy bardzo posłuszni i karni. No i skończyło się na tym, że teraz właśnie ekspaci są menedżerami, bo Singapurczycy nie mają za bardzo takiego kreatywnego myślenia, żeby być jakimiś tam zarządzającymi, rozwiązującymi problemy, bo są bardziej właśnie wykonawcami pracy. No ale dobra, to już nie będę się rozwijać na ten temat. Czy ja mówiłam już, że jestem chora? Mówiłam. W związku z tym nie nagrałam potem już dużo po Bali kontentu, bo nie miałam głosu i nie miałam jak nagrywać. Ale tak, aha, jeszcze chciałam wspomnieć, bo Barbara mnie w sensie nie prosiła mnie o to. Ja ją zapytałam i ona się ucieszyła, że chcę wspomnieć, że jestem u niej w chacie na Królowej Aldony. Nie będę mówić ile. Nie wiem, myślę, że większość z was zna to mieszkanie. 3 pozostałe psy poszły na spacer, także jestem tu ja i jest Iloncio i sobie leżymy na kanapie i chorujemy, bo jestem chora. Tak? Nie wiem, co się dzieje. Aha, jeszcze wiem, co chciałam powiedzieć, że 32 stopnie były, jak wsiadałam do samolotu w Singapurze, a jak wysiadłam w Helsinkach na przesiadkę, to było minus 10. Także 42 stopnie zmiany. Zajebiście. To było bardzo mocne doświadczenie, także zamieniłam japonki na butsy i w Warszawie jest 15 cm śniegu. No ale spoko, jestem chora i leżę w łóżku i sobie klikam w komputer, więc tak. No. Nuncia. Czy jesteś ważnym teraz tutaj bohaterem?
Dobra, zapraszam Was serdecznie i życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Czy wszystko powiedziałam? Także wróćmy tam na wasę, praktycznie jaka jest siła z światem. No jest nowoczesna na pewno. Czy to jest jakiś luksus? Powątpiewam. Dobra, ja zaraz idę na imprezę znajomych mojej siostry. Też do właśnie któregoś z tych konwo. To jest pool party. Ciekawe. Ja jestem bardzo. Teraz sprawdzę. 18 Road. 13, 15, 17. Czyli zaraz. O, jakie ładne. Hello. Hej, hej, po polsku mówisz może? Oh yeah, at the Ah, go okay. straight in front. Thank at the you. pool. No problem. Wydawało mi się, że wygląda jak Polka. A, dobra, widzę basen. Czy to jest to? Tak, to jest mina? Czy to jest to? To? Nothing. Time no see. Yeah, just because I was this Monica is like go away from it. I just recovered for 2 weeks. Just 2 weeks ago I got like very bad flu. I just recovered. You are not going anywhere. Christmas? She's two. O, mam twoją. Dobra, zauważyłam, że nic nie słychać na tych filmach. Idę teraz odebrać ze szkoły. Już parę razy w sumie byłam w tych okolicach, nagrywałam. Ale teraz idę pierwszy raz sama z buta kawałek. Są takie zajebiste wille i naprawdę można się poczuć jak w Los Angeles. Chociaż nie byłam nigdy w Los Angeles. Ale palmy i białe domy i białe nowe samochody. O, tu na przykład jest taki domek fajny, który ma basen. Jest dobra, bo chyba przypał trochę. W każdym razie, co? No fajnie się tu żyje, jak się ma pieniądze. Ta okolica jest taka dosyć droga, ale pewnie jeszcze nie jakaś super droga. Ogólnie to tutaj bardzo trudno się stać obywatelem i oni każdą okazję wykorzystują, żeby ludzi, których na przykład nie stać, albo może nie są tacy społecznie, nie wiem, potrzebni, albo może nie mają pieniędzy, albo może są chorzy, albo uzależnieni, czyli chorzy, to bardzo łatwo stąd wylecieć. W sumie wystarczy, tak naprawdę to jest najśmieszniejsza, moim zdaniem, w sensie najśmieszniejszy. No taki trochę absurdalny zakaz, bo tutaj bardzo jest pruderyjne społeczeństwo, powiedzmy, i konserwatywne. Na przykład na apkach randkowych naprawdę więcej niż połowa typów ma zasłonięte twarze. Nie wiem w sumie, może to jest też kwestia Fielda, a nie Tindera. Nie wiem, bo nie używam, ale w sensie Fielda tylko używam. I tam chłopy mają zasłonięte twarze, ale też na przykład niektórzy piszą otwarcie, że mają żony i trzeba, jak to było, NSA? No nie, to jest no strings attached, ale jakoś tam jest, piszą, że wiecie, wy czy tak wiecie.
piszą, że na przykład no jest full discrecy, tak się mówi, pełna dyskrecja. No i tak. No ale w każdym razie mega łatwo wylecieć, bo wystarczy się po własnej chacie nago przebierać, nie zasłonić okien i jak ktoś ze sąsiadów, a tutaj bardzo dużo jest oczywiście społeczność chińska, ci ludzie no są bardzo jakby wychowanie chińskie i to widać naprawdę, jest bardzo takie radykalnie, że musisz być posłuszny i tak dalej. Te dzieci są takie bardzo spokojnie i siedzą i nie za bardzo jakby używają własnych zasobów, żeby jakieś, nie wiem, problemy rozwiązywać. Wszyscy tutaj raczej robią po prostu wszystko zgodnie z zasadami. Też łatwo się to widzi w porównaniu do dzieci mojej siostry, które są wychowywane w Montessori i po prostu wrzeszczą, krzyczą i są bardzo takie, no nie wiem, że raczej decydują same za siebie i może jako dziecko to nie jest dobrze widziane, ale z drugiej strony no jesteś małym człowiekiem, który potem wyrasta na dużego człowieka i w głowie dalej ma te wszystkie rzeczy z dzieciństwa. Więc no jakby Chińczycy, których tutaj jest najwięcej, są tacy bardzo prawi i mogą donieść na ciebie, więc wystarczy, że ci sąsiad robi zdjęcie, jak cię widać nago przez okno i dosłownie dostajesz miesiąc nara i wypierdalaj i nigdy nie wracaj. I znajomy, jakiś tam daleki, właśnie w ten sposób stracił możliwość przebywania w ogóle kiedykolwiek w Singapurze, więc to jest naprawdę, i oczywiście narkotyki to już w ogóle wiadomo jest zakazane i kara śmierci jest niby za to, nie wiem, nie słyszałam, żeby ktoś kogoś powiesili, ale tak wszędzie jest napisane. Tak jak pokazywałam też, że wszędzie są te zasady wypisane, no nie wiem, jakby ja nie chcę zakładać, że tak jest. Słyszałam od Polaków, że tutaj ludzie są bardzo mało jakby samodzielnie myślący. Nie wiem jak jest, ale faktycznie to widać jakoś tak, że tutaj dużo rzeczy się mówi, jak robić i wszystko jest takie łopatologicznie wytłumaczone, po prostu robię na rowie. Dobra. Już jestem prawie przy przedszkolu, ale jeszcze tylko powiem, że no, skoro łatwo wylecieć, to zostają tylko ci ludzie, którzy tutaj są potrzebni i moja siostra już mieszka 7 lat ze swoim mężem, no gdzie znam ludzi, którzy tutaj dłużej są i też nie mają tego obywatelstwa, bo to po prostu bardzo trudno dostać, ale jak już masz je, to masz bardzo dużo rzeczy za darmo, w sensie, że na przykład szkoła jest tańsza, lekarz jest tańszy, a jak jesteś foreigner, no to musisz płacić za wszystko, więc po prostu tutaj nie da się jakby żyć bez pieniędzy. Zarabia się też oczywiście więcej, ale tak, no trzeba po prostu mieć te zasoby, żeby tu się utrzymać. Dobra, idę po teraz znowu. Dzisiaj mam lot na Bali. Ale w ogóle ostatnio zaczęłam robić zdjęcia samochodom chińskich marek. O, to jest akurat Kia. Ale naprawdę myślę, że tutaj tak 30% aut jest nowoczesnych chińskich marek, których nigdy nie słyszałam. I chyba poszłam źle. Ewidentnie poszłam źle, dobra. No i to jest ciekawe, bo naprawdę myślę, że w Polsce już jest BYD i już go widać bardzo wyraźnie. Wydaje mi się, no ja nie widziałam innych marek w Polsce chińskich, ale tutaj jest naprawdę dużo i wszystkie te samochody wyglądają naprawdę nowocześnie i nie znam się na samochodach, ale no wyglądają dobrze i wyglądają bogato i ekskluzywnie. Więc przypuszczam, że to jest chwila, moment, zanim po prostu będą już też w Europie. Bardziej, że właśnie bogate, w sensie tak wyglądająco nowocześnie, bogato i drogo samochody są tych marek. Ze 3 takie kojarzę. A jakieś takie Kia, Hyundai to właśnie są starsze auta. Próbuję dostrzec.
Nie, to była Toyota. No nic. Tutaj są azjatyckie marki i głównie. No i niemieckie wiadomo, jakieś takie typu BMW i Audi. Dobra, idę po Nineczkę. Będę przechodziła znowu tą samą trasą. Więc tak, no i dzisiaj lecę na Bali. Ogólnie lotnisko w Singapurze jest bardzo ciekawe, bo jest największym lotniskiem na nie wiem tego, dobra. Na pewno ma największą indoor fontannę, tak zwany Jewel. Ale tam nie pójdę, bo tam jest zawsze od zajmowania ludzi. Ostatnio tam byłam, jak przyjechałam, to padał wtedy śnieg. Bardzo singapursko. No ale to lotnisko jest śmieszne, bo na przykład tam nie ma takiej odprawy jak w wszystkich innych lotniskach. Tam wchodzisz jakby do strefy tej bezpłowej tak zwanej. A sprawdzanie bagażu podręcznego masz dopiero przed samym lotem. Każdy gate ma swoje własne. No ale to taka mało szokująca ciekawostka. Chciałam coś jeszcze opowiedzieć o tym, jaki dziwny jest Singapur, ale już teraz sama nie wiem co. Zwyczaj tak mi się przypominają te rzeczy przy okazji czegoś. Ale to wczoraj czytałam o Singapurze. Aha, no i czytałam o tym pożarze wielkim, no bo wiadomo, że wprowadza się pewne zmiany społeczne przy okazji. No, trzeba najpierw coś zniszczyć, a ludzie bardzo często nie chcą wprowadzać tych dobrych dla nich zmian, które nie są dla nich często dobre, tylko po prostu są dobre dla jakiegoś, nie wiem, albo dla pieniędzy, albo dla dobra, chęci nie chcę. Dobra, jestem na metro, bo jadę na lotnisko. W ogóle żałuję, bo tutaj są takie zajebiste HDB-sy mega wysokie, ale niestety wszystko jest zasłonięte. Chociaż może jak stanę w odpowiednim miejscu, tu się budują, a te zajebiste są tam dalej. No nic, ale wsiądę do metra, potem Changi Airport. O, tutaj jeszcze są HDB-sy. No ale to wszystko się generalnie buduje, bo tutaj te budynki jakby 100 lat mogą mieć i po 100 latach się je wydłuża i się buduje od nowa. Obecnie na metro i pójdę na przód. No tutaj metro od zawsze, to nie jest jakaś nowość, zawsze to metro mamy są bez kierowcy. Czyli sobie nie chodzę za ręce. Dobra, jestem na Changi i jestem na terminalu 3 z 4, za terminal 1, więc będę musiała wziąć taki specjalny, tutaj jest wewnętrzny Skytrain, tak zwany, żeby się przemieszczać między tymi wszystkimi terminalami, bo to lotnisko jest wypiździelsko duże, ale skończyły mi się bus to Terminal 4. A gdzie jest Terminal 1? Skytrain. Shops. Gdzie jest Skytrain to Terminal 1? Gdzie to jest zjebałam? MRT.
SkyTrain to T1 and T2. Dobra. Fajnie. O Boże, świąteczny... Ja no nawet nie wiem w sumie, czy to jest świąteczne. Oj, sorry. Jeden napiska. Chyba dlatego, że przekochałam film. To właśnie miłość. Poza tym nie wiem, lotniska mi się kojarzy z jakimś takim chillem i w sensie sam lot może jest stresujący, ale są taki czas po prostu, w którym nic nie musisz, bo musisz podróżować, a z drugiej strony możesz zrobić różne rzeczy. Bo tam jest już wskazówka na Jewel, czyli na ten największy wewnętrzny wodospad. O, tam jest Jewel, ale ja nie mam czasu iść na Jewel. Ja muszę jechać na SkyTrain to T1. Dobra, a Jewel to jest... Kurde, ten Jewel jest całkiem blisko. Aż kurczę, żeby tam przejść. A nie, dobra, nie jest jednak blisko. Ciekawe, co to jest. Star Wars Pop-Up Library. Dobra, SkyTrain to T1. Za 3 minuty. Jestem trochę zasrana, bo kupiłam bilety przez jakiegoś pośrednika i nie mam właściwie żadnej informacji na temat check-inu, ale no nic. Zobaczymy, czy się uda z tym, co mam. Dobra, jestem w pociągu SkyTrain to Tran... Jezus, jak to się nazywa? Terminal 1. I stoję z przodu, więc mogę nagrać, jak jedzie. W ogóle tak, wszystkie metro. Dobrze mówię. Całe metro i to już jak w 2019 byłam tutaj pierwszy raz, to już wtedy metro było bezzałogowe. To jest, nie wiem, kilka, 7 i ogólnie te wszystkie pociągi jeżdżą jakimś systemem i z tego co wiem, to tutaj nie ma wypadków żadnych, więc to też jeździ bezzałogowo. W ogóle szyny są chyba po bokach z tego co widzę. Ciekawe. Pan ma jakieś kółeczka na dole. Bo ja tutaj nie widzę żadnych szyn. Dobra, nic nie widać przez szybę. No nie pędzi ten pociąg, nie pędzi. O, i tam jest Jewel w ogóle, czyli to właśnie ta... O, tam jedzie taki pociąg, którym jadę. O, a to kula to jest ten Jewel. To największy wewnętrzny wodospad. Można sobie obczaić w internecie, jak to wygląda. Nie, nic jakiegoś zajebistego, po prostu woda z sufitu leci. Dobra, jest terminal 1. Muszę włączyć muzykę. I teraz mój lot jest departures 17:30 Bali Denpasar KLM. Terminal 1 to już wiemy i row 02. Dobra. Departure. Mega mi się siku chce. Boże, lotniska są super. Dobra, jeszcze pytanie, jak ja się, ale chyba po prostu pójdę to serwis. O, tutaj w ogóle na Changi jest mnóstwo takich komputerków i ja chyba po prostu zrobię tak. KLM. Knowledge. English.
passport. Dobra, mój passport. Where is my passport? Aha. Destination. Bali. Continue. Poland. This is not my email. No. Dobra, poza tym, że moje imię to nie jest Martyna Magdalena razem pisane. Mam nadzieję, że nie będzie to żaden problem. No thanks. O wow, lecę takim wielkim samolotem, ale zajebiście. Jezu, kocham te wielkie samoloty. Dobra. Gate C22. Fantastycznie. Exit session. Dobra, teraz muszę w ogóle napisać do mojej siostry, że udało mi się to załatwić, bo się obie trochę stresowałyśmy tym, że kupiłam przez Skyscanner szukałam połączeń i tam nie było za bardzo opcji, żeby kupić, bo lecę KLM-em, a wracam jakimiś mega tanimi liniami indonezyjskimi. W ogóle tak wygląda lotnisko, bardzo mi się to podoba zawsze, że jest tyle tych komputerków. Więc o, jeszcze sobie zważę moją torbę. O, no i tutaj uwaga, tak wygląda wchodzenie przez kontrolę i ja teraz muszę już to wyłączyć, bo potem dopiero sprawdzają ci bagaż podręczny przy samym wlocie. Dobra, już jestem po. Teraz kolejne skanowanie palców, to jest też ciekawe, bo w Singapurze musisz zeskanować palec wskazujący i kciuk i jeszcze skan twarzy jest. Jak byłam tutaj 2 lata temu, to miałam jeszcze jakąś taką paranoję, w sensie no dalej jakby się z tym stresuję, ale trochę to już jest nasza rzeczywistość, ale wtedy nie chciałam, żeby mi skanowali jakieś rzeczy, bo myślałam o tym, że będę potem sprawdzana, no ale... Oj, sorry. Ja jeden nagrałam zajebisty filmik, jak podchodzę do tych bramek ze skanowaniem palców tam. Ale niestety pani mnie przyłapała i powiedziała, że muszę to usunąć. Więc musiałam to usunąć. Ale zaraz, ja mam to usuniętych, więc mogę to... Dobra. W każdym razie tak, to jest właśnie... Ale widzę tylko Balenciagę i Saint Laurent. Dobra, ja muszę znaleźć przede wszystkim swój gate, to jest najważniejsze. Transfer C, to jestem ja. Jezu, ja powinnam jeszcze wymienić pieniądze, ja pierdolę. To jest też ważne. Bo tak poza tym to tutaj są raczej drogie opcje. W ogóle byłam na tym terminalu. Chyba jak wracałam ostatnio z Singapuru, poznaję to. No nic, dobra. Kończę. Muszę tutaj teraz się skoncentrować,
na mojej podróży. Zajebiście lecieć na Bali, bo po prostu jest jakaś zajebista ulewa, nie widać tego, ale jest zajebista ulewa. Dobra, idę na samolot. O, tu widać, że jest ulewa. A to mój samolot. Which door? The door is the same, but economy is this way, yeah? Okay, thank you. Dobra, jeszcze nie leciałam KLM. Kocham te dywaniki w Singapurze. W sensie tutaj na tym lotnisku jest wszędzie tak oldschoolowo. Fajnie, fajnie.